Dol rok bahai tongbai jotono phung kaham nongo tini nok kisa phunung na nok kwtal mokhe nok no gana thali nong nai ni sawa mora no buhur phai khala ansaro gari aro habriya mane habine nok nosto khaina nai tongmono bipuri puru hapai pu nadi mi awaro gate khai kalangmani gari ta habdi hine mu gari kaimai angka no sere khlainai phaigara tungbang no khana babono phunma khainai bila omo khul kalang thamka mora le kukuro nosto rakhan kha nosto lai ana le ani nosto khepo nagre omo khaja chi a khagi se khengi se ti yo ha ke bo pa se ko ti yo ha ke bo ko na ko ini komono bufang mia ke kalamani ozawo puje kalang khara kitarini gana thai phunwa nong na dira aro puje khibi kalang kha bono sujora habdi samani yang tai thong painale musungha rang kering kiba paimia khu takku thastai fil sama parine musungha mathang sine khanago asung sine nali satung tungani